Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Pangulong Marcos gintatapuran lagyapon sa damo nga mga Pinoy si Rings and Octa Research. Miskin may perang ayat sa iya administrasyon, utro na pamatud-an sa sambayan ng Pilipino anira marigon nga kumpiyansa pagtapod ngan pagsuporta kan Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. basar sa giori nga resulta sa tugon ng masa survey sa Octa Research sa ton Abril 2025. Nalutaw sa survey nga iginhimo tigang Abril 2 nga 25, 2025 nga unom sa kada napulo nga mga Pinoy, 60% ang nagpahayag sa marigon nga pagtapod sa Pangulo samtang 59% ang nagpahayag sa kalipay sa iya pamumuno sa kapatinuod sa padayon nga malawakan nga suporta sa taong bayan sa luyusan mga pagsubok sa pirang nga pili nga rehiyon. Sa minus saguti nga pag-ubos sa 5 puntos sa trust rating sa Pangulo, tigang sa naglabay nga kwarta, igin pakita sa pagsusuri sa datos nga ang paghamubo ang nakasentro sa Mindanao o sa nga rehiyon kundi nagpapabilin ang nalarom nga impluensya sa mga Duterte. Nagpapabilin nga kataas ang pagtapod kan Pangulo Marcos sa kadaman sa mga rehiyon. Ungay ang makasaysayan nga 92% sa Ilocos Region, 87% sa Cordillera Administrative Region, nga 83% sa Cagayan Valley. Partikular nga kapansin-pansin nga waray na itala nga kawadan sa kumpiyansa sa Pangulo sa bugos nga Cordillera Administrative Region o sa nga marigon nga patinuod nga waray kapantay nga suporta tiga sa mga mulupyo. Ang guti nga paghamubo sa Mindanao ang madagmit nga maesplikar sa konteksto sa tradisyonal nga politika nga realignment sa rehiyon. Sa luyos sini nagbababilin nga marigon ang majority trust nga approval rating sa Pangulo sa Luzon, Kabisayan, nga iba pa nga parte sa Mindanao kundiin hamubo gyapon ang antas sa diri pag-abuyon. Ang makabuluhan nga dissatisfaction ang naitalala sa Davao, mas pa ginpamatudan nga lokal nga diri pan nasyonal na nasabi nga paghamubo. Padayon, liwat nga ginkikilalan Pangulo bilang pinaka gintatahod ngan gintatapuran nga leader nasyonal nga mas hataas nga trust nga performance ratings kumpara sa iba pa nga tagas nga opisyal sa gobyerno ungay ang Senate President nga House Speaker. Amo doon News Update, Jean Navilon, Iyutag Notisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News